1723 гъэм Налшык къалэ япэ дыдэ къыщызэӏуахауэ щытащ школ щӏыб лэжьыгъэ езыгъэкӏуэкӏын унэ. А зэманымкӏэ хъарзынэуи зэпэщ хъуат, 7,000 щӏигъуу тхылъ зэмылӏэужьыгъуэхэр я библиотекэм къыщызэхуахьэсат, еджакӏуэхэри кърашэлӏат. Унэм и къалэнырати, къекӏуалӏэ сабийхэм гъэсэныгъэ лэжьыгъэ ядригъэкӏуэкӏырт. Ауэрэ Пионерхэм я унэ цӏэр ӏуэхущӏапӏэм егъуэт гъэсапӏэм и япэ унафэщӏ Къалмыкъ Антонинэ и жэрдэмкӏэ икӏи къалэм нэхъ унэфӏ дыдэу дэтым щӏагъэтӏысхьэ. Нобэкӏэ сабийхэмрэ щӏалэгъуалэмрэ я зэчийм зыщрагъэужь унэм цӏыху 1700 щӏигъу къокӏуалӏэ, ахэр унэтӏыныгъэ зэмылӏэужьыгъуэхэм хуэгъэпсауэ творческэ зэгухьэныгъэ 192-м тегуэшащ. Сабийхэм ядэлэжьэн теухуауэ сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ апхуэдизкӏэ лэжьыгъэшхуэ щокӏуэкӏ мы фи унэми. Дэнкӏэ гъунэ щислъэн жысӏэу куэдрэ сегупсысащ, ауэ нэхъыщӏэ дыдэхэмкӏэ къыщӏэддзэнщи, сыт хуэдэ ныбжьым щыщӏэдзауэ къекӏуалӏэрэ сабийхэр мы фи унэм, нэхъыщӏэ дыдэхэм ятеухуауэ, абыхэм яхуэгъэзауэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ евгъэкӏуэкӏрэ? Хуабжьу сабий куэд къыздекӏуалӏэр илъэситху хъу, илъэсих хъу сабийхэр къыздэкӏуэрахэщ. Ахэм буквэхэм зрагъащӏэ, еджэфу, зыгуэрхэр къапщытэфу, зэхэлъхьэныгъэм теухуауэ абыхэми зыгуэрхэр ящӏэфу хуабжьу сабийхэр, адэ-анэхэр хуабжьу къытхуэрэзыщ абыхэм теухуауэ. Абы нэмыщӏкӏэ мис а гуп дыдэми ментальная математикэ жыхуиӏэхэр къыщыдогъэкӏуэкӏ. Ахэм бэлыхьу щэ щӏэныгъэ бэлыхь мис мы унэм щӏахри, школым кӏуа иужькӏэ псоми къахэжаныкӏауэ нэхъыфӏ дыдэу еджэхэм ящыщу мэхъу а сабийхэр. Абы теухуауэ адэ-анэхэри а сабийхэм гугъу къадехьырӏымэ егъэджэным папщӏэкӏэ. Езыр-езырурэ уже Я щхьэм хуиту, ящӏэныр ящӏу, мамэ, сэ къызатар сэ сщӏыжыфынущ, жаӏэу мис апхуэдэу щӏыдогъэкӏ сабийхэр. Зы зэман пыухыкӏакӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, сабий илъэситху хъухэм, псалъэм папщӏэ, илъэсиплӏ, илъэситху хъу сабийхэм щӏэныгъэ гуэр ябгъэдэлъхьэн хуейуэ, кружок, секцэ жыпӏэми зыщӏыпӏэхэм шэн хуейуэ, апхуэдэ щыӏакъым, илъэс зыбгъупщӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Иджы дэтхэнэ зы адэ-анэми си сабийм зиужьарэт, мыдрейхэм къакӏэрызмыгъэхуарэт жызыӏэ адэ-анэм сабийр пасэу щӏедзэри, бгъэдэлъ зэчийхэм зэрызригъэужьын и ӏуэху зрехуэ, кружок гуэрхэм, секцэхэм ешэ. Псалъэм папщӏэ, илъэситху хъу цӏыкӏухэр фи дей къокӏуалӏэ. Уэ уи еплъыкӏэр зэхэсхамэ здэнут, илъэситху хъу цӏыкӏухэр партэ дэдгъэтӏысхьу дерс гуэрхэм щӏэдгъэдэӏукӏыныр Абыхэм я дежкӏэ мыхьэлъэу пӏэрэ, сабиигъуэр къаӏэщӏэдмыхыу пӏэрэ? Япэ дыдэ ар къызыӏутхын хуей щӏэхъуар Санкт-Петербург, Москва ӏуэхукӏэ щӏэныгъэм теухуауэ конференцие гуэр сыкӏуауэ-щэ, дагъэлъэгъуащ Москва дэр хуэдэу лажьэхэм я лэжьыгъэхэр, Санкт-Петербургым дэр хуэдэу лажьэхэм я лэжьыгъэ. Абы зы гуп цӏыкӏу Щыслъэгъуауэ щытащ мис апхуэдэу, апхуэдэхэм ядэлажьэу. Абыхэм сакӏэщӏэупщӏыхьщ, я ӏуэхур зэрыхъур къасщӏэщ аби, дэри тхуэщӏынущ мыпхуэдэ лэжьыгъэ къызэдгъэпэщыфынущ ди республикэм, жысӏэри, апхуэдэу Адэ-анэхэм дахуэзэщ, мыпхуэдэ фхуейуэ щытым къызэдгъэпэщынущ жытӏэри къызэдгъэпэщауэ щытащ. Иджы а сабиигъуэм теухуауэ уэ къызэпта упщӏэм я сабиигъуэр яфӏэкӏуэду сэ сыбжкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы щӏэныгъэу къагъуэтым хуэдизыбзэ зэман трагъэкӏуадэ а сабиигъуэр фӏэмыкӏуэдын щхьэкӏэ ӏуэхугъуэ куэд ирагъэкӏуэкӏ. А сабий цӏыкӏухэр зыхуашэсри-щэ ягъэджэгухэ. Мис а сабиигъуэ жыхуэпӏэр дэ ди унэм сабийхэр щыдгъэсэ унэм нэхъыфӏу щрагъэкӏуэкӏыр. Аращ мыбы щӏэкӏа иужькӏи-щэ дэ мы унэр сабийхэми адэ-анэхэми щӏащымыгъупщэр. Зы сабий къэзыша адэ-анэм къыкӏэлъыкӏуэу сабийуэ иӏэр къешэ мыбы, зи хуэдэр ещӏэри. Абы нэмыщӏкӏэ, мис ахэр езгъаджэр къацӏыхуащи-щэ, мыбы дещ сыздэкӏуэныр жаӏэу апхуэдэу-щэ здэкӏуэнухэр ящӏэу къокӏуалӏэ. Илъэситху-илъэсих ныбжьым итхэм ядэлажьэу гъэсэныгъэмкӏэ унэм иджыри минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ блы гъэм щыщӏадзащ. Минитӏрэ и гъэ лъандэрэ унэтӏыныгъэр нэхъ щӏэупщӏэ зиӏэ икӏи цӏыху нэхъыбэ къыздекӏуалӏэхэм ящыщ ӏуэхущӏапӏэм и къудамэ щхьэхуэщ. Цӏыкӏухэм тхьэмахуэм тӏо-щэ дерсхэр драгъэкӏуэкӏ есэпымкӏэ, бзэм зегъэужьынымкӏэ, дыкъэзыухъуреихь дунеймкӏэ, инджылыбзэмкӏэ, сурэт щӏынымкӏэ. Мы къудамэм нану миным щӏигъу ехъулӏэныгъэхэр яӏэу курыт еджапӏэм щыхуагъэхьэзыращ. И гугъу уэзгъэщӏыну сыхуейт сабийхэм я зэчий зэхуэмыдэхэр, зэчий зэмылӏэужьыгъуэхэр зегъэужьыным теухуа унэтӏыныгъэм, а кружокхэм, а секцэхэм къытезгъэпсэлъыхьынут. Зэмылӏэужьыгъуэ куэд диӏэщ сабийхэр къыздекӏуэлӏэнур. Псалъэм папщӏэкӏэ, туристхэм теухуауэ, я щӏэныгъэр хагъэхъуэным теухуауэ, къэфакӏуэ уэрэд жыӏэным, спортым теухуауэ, экологие, биологие, мис ахэр псори мы унэм дыщиӏэщ. Ди губгъуэм къыщыкӏ удзхэр сыт хуэдэмикӏ, абы узыншагъэм теухуахэр удзхэр къыхагъэщхьэхукӏыу, ди къуршхэр, ди щӏыпӏэм къыщекӏуэкӏхэр зрагъащӏэу апхуэдэ гупи дэ диӏэщ. А гупхэр дэ идошажьэри, Приэльбрусьем дошэ, абы тша иужькӏэ ядогъэлъагъу абыхэм я щытыкӏэхэр, а къуршхэр къызэрыхъуахэр, абыкӏэ къыщыкӏ удзхэр. Апхуэдэурэ абы къекӏуэлӏа сабийхэм нэхъ щӏэныгъэ куу зрагъэгъуэт, абы иужькӏэ еджапӏэ ищхьэхэм щӏотӏысхьэхэр, мыбы къызэрекӏуэлӏам теухуауэ къыхахыж я ӏэщӏагъэр зрагъэгъуэт апхуэдэурэ. Дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпсымкӏэ ӏуэхущӏапӏэм и къудамэм зи ныбжьыр илъэсихым къыщыщӏэдзауэ илъэс пщыкӏуийм нэсахэри хэту еджакӏуэ щихым нэблагъэ къокӏуалӏэ. Химием, биологием, дохутыр ӏэщӏагъэм, дыкъэзыухъуреихь дунейм теухуа щӏэныгъэхэр еджакӏуэхэм мыбы щызрагъэгъуэт. Мы къудамэм я сабийхэр сытым дежи урысейпсо проект гъэлъэгъуэныгъэхэм, зэпеуэхэм хэтщ. Абы нэмыщӏкӏэ дохутыр ӏэщӏагъэм теухуауэ зы гуп идогъаджэри, ахэрикӏ щэ иужькӏэ ди еджапӏэ ищхьэм дохутыру хъуну хуейуэ абы я акъылыр теухуауэ макӏуэхэри, нэхъыфӏ дыдэу еджэхэм ящыщщ ахэр. Еджэм нэмыщӏкӏэ а здэкӏуа еджапӏэм я ӏуэхухэри дагъэкӏ, сыт хуэдэ конкурс яӏэми, фестиваль яӏэми, а цӏыкӏухэм къызэрагъэпэщу, абыхэми къыщыхэжаныкӏауэ апхуэдэу щытщ. Дохутыр ӏэщӏагъэм зыхуэзыгъэхьэзырхэр илъэситӏкӏэ ирагъаджэ, щыхьэт тхылъи иратыж. Мыбы ныбжьыщӏэхэр хурагъаджэ анатомием, физиологием я лъабжьэхэм, япэ дохутыр дэӏэпыкъуныгъэм щыгъуазэ ящӏ, ӏэщӏагъэм хуэмурэ хашэ. Сабийхэр нэхъыбэ дыдэу къыздекӏуалӏэу дэ гупу диӏэхэр къэфакӏуэ, уэрэджыӏакӏуэхэращ. Мис дэ ди къэфакӏуэхэр зы къэмынэ къыхэжаныкӏахэм нэхъыфӏ дыдэу республикэм исхэм ящыщу дэ къыдобжыр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ ди республикэм щемыкӏуэкӏми, ахэр къагъэсэбэп, ахэр утыку къохьэ, къофэ, я зызрагъэса ӏэщӏагъэм, щӏэныгъэм теухуауэ нэхъ къыхэжаныкӏауэ уеплъыну-щэ уи гур хэхъуэу апхуэдэу щытхэр. Сабийхэмрэ щӏалэгъуалэмрэ я зэчийм зыщрагъэужь унэм и къудамэ нэхъ инхэм ящыщщ художественнэ гъэсэныгъэм телажьэр. Мыбы къыщызэщӏагъэуӏуащ пшынауэ ныбжьыщӏэхэр, къэфакӏуэхэр, уэрэджыӏакӏуэхэр, декоративно-прикладнойкӏэ зэджэ ӏэрыщӏ лэжьыгъэм зыхуезыгъасэхэр. Илъэсиплӏым къыщыщӏэдзауэ нанухэм якъуэлъ зэчийхэр наӏуэ къэщӏыным йолэжь цӏэ лъапӏэхэр къызыхуагъэфэща гъэсакӏуэ ӏэзэхэр. Цӏыкӏухэм мыбы зыщрагъэсэфынущ пшынэм, фортепианэм, гитарэм, лъэпкъ къэфэкӏэхэм, иджырей европей къэфэкӏэхэм, уэрэд жыӏэкӏэм, щыгъын дыным, нэгъуэщӏхэми. Республикэм нэмыщӏкӏэ ахэр хамэ къэралхэми макӏуэхэ, ирагъэблагъэхэ, куэд щӏаӏым ахэр Мюнхен зэрыщыӏэрэ. Абы щыӏэ адыгэхэр, Германием щыӏэ адыгэхэр дэтхэнэ лъэныкъуэкӏэ щыпсэухэри къекӏуалӏэщ аби ди адыгэ сабий цӏыкӏухэм къызэрыфэхэм, уэрэд зэрыжаӏэхэм ӏейуэ щыгуфӏыкӏыу щэ, хуабжьу щыгуфӏыкӏыу абы къеплъахэщ, тыгъэ гуэрхи къыхуащӏахэщ. Иджырикӏ етӏанэгъикӏ фыкъедгъэблэгъэнущ жаӏэу апхуэдэу фӏыуэ дызэрылъэгъуауэ дгъэкӏуэжахэщ. Абы нэмыщӏкӏэ а хамэ къэралым щыпсэу адыгэхэм адыгэбзэ ящӏэн папщӏэкӏэ, адыгэ культурэм зрагъэужьын папщӏэкӏэ ди сабийхэм нэхъыбэрэ ягъусэну яхуэу ядэ-янэхэм къашурэ къыхуагъэзахэщ. Мис иджы дэ ди егъэджакӏуэ сабийхэр зыгъасэр къэфакӏуэм теухуауэ тхьэмахуитӏкӏэ ирагъэблагъэ Мюнхен, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм я сабийхэм къэфэкӏэ ирагъэсэну хуейщ. Абы иужькӏэ къэфакӏуэм нэмыщӏкӏэ ди культурэм щыгъуазэ хъуну яхуейхэщ. Иджы а зэманыр дэкӏа иужькӏэ езыхэм я сабий цӏыкӏухэр къытхуашэнурэ дэ ди мис сабийхэр щыдгъасэ унэм длэжь лэжьыгъэхэм щыгъуазэ защӏынущ, нэхъри ирагъэфӏэкӏуэнущ я бзэр, я культурэр, дэри ди бзэр, ди культурэр. Иужькӏэ абыхэм къыджаӏэращ, Мы Мюнхен фи сабий щевгъэджэну фыхуейуэ щытмэ, еджапӏэ ищхьэхэм къэвгъакӏуи, дэ ди нэӏэ тедгъэтурэ едгъэджэнщ, жаӏэу. Мис апхуэдэу зэгурыӏуэныгъэ диӏэу допсэу, долажьэ. Щӏэныгъэ-къэхутэныгъэ къудамэм и къалэнщ курыт еджапӏэм щадж предметхэр нэхъ кууэ, нэхъ убгъуауэ сабийхэм ябгъэдилъхьэну. Ныбжьыщӏэхэм къащыдолажьэ есэпымкӏэ, информатикэмкӏэ, обществознаниемкӏэ, тхыдэмкӏэ, урысыбзэмрэ литературэмкӏэ, инджылыбзэмкӏэ, химиемрэ биологиемкӏэ. Мыбы щагъэхьэзыра ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэ куухэр къыщагъэлъагъуэ щӏэныгъэ зэпеуэ зэмылӏэужьыгъуэхэм, олимпиадэхэм, урысейпсо зэхьэзэхуэхэм увыпӏэхэр щаубыд. Абы нэмыщӏкӏэ сабий куэд къекӏуалӏэу щӏэныгъэр хагъэхъуэным папщӏэкӏэ дэ отдел диӏэщ. Сыт хуэдэ предмет сабийм къигъэсэбэпыну иужькӏэ и щхьэм илъу щытми, апхуэдэхэр къызыдогъэпэщыр. Иджы мыбы къекӏуэлӏа сабийхэм школым щадж предметхэм, школым щагъуэт щӏэныгъэхэм нэхъри нэхъ зиужьу аращ, зыщедгъэужьу аращ, нэхъ щӏэныгъэ куу едгъэгъуэту аращ. Абы иужькӏэ ахэр сыт хуэдэ къэрал кӏуэми, сыт хуэдэ къалэ кӏуэми ди къэралым теухуауэ къапщтэу щытмэ, хуабжьу фӏыуэ щоджэхэр, щеджа иужькӏикӏ щӏэныгъэ куу ягъуэтауэ мэлажьэхэр. Мис хуабжьу дохутыр куэд Москва щолажьэхэр дэ ди сабийхэр щыдгъасэ унэм щӏэкӏауи, нобэр къыздэсым ахэр бэлыхьу лажьэу къалъытэ, я лэжьыгъэм дэри дыщыгъуазэу дыщытщ. Ахэр ди республикэм къекӏуэлӏэжа иужькӏэ-щэ зэи я щхьэм дихуркъым, мис мы унэр я гум ихуркъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, я щӏалэгъуэр, я сабиигъуэр мис мыбы щагъэкӏуауэ апхуэдэу щытщ. Зэныбжьэгъу хъуахэу, я кум лъагъуныгъэ, дахагъэхэр дэлъу, къокӏуэхэри къыдопсалъэхэ, я лэжьыгъэм щыгъуазэ дащӏхэ, абыхэм Дэӏэпыкъуныгъэ ди цӏыхухэр хуейуэ щытми-щэ, дэ дымыгузавэу, дымышынэу, ӏэщӏагъэфӏ зэрагъэгъуэтам теухуауэ-щэ, мис мыпхуэдэ цӏыхум дей фыкӏуэ хъунущ жытӏэу апхуэдэу мэлажьэхэ ди цӏыхухэр. Гъэ еджэгъуэ блэкӏар къатщтэмэ, фи дей къекӏуалӏэ сабийхэм я ехъулӏэныгъэ нэхъыщхьэхэр, мис мыхэр къыхэзгъэщарэт жыхуэпӏэхэм и гугъу уэзгъэщӏынут. Сытым дежми апхуэдэ зэпеуэ зэмылӏэужьыгъуэ мыбы къыщызыдогъэпэщ. Иджы а нэхъыфӏ дыдэу ехъулӏэныгъэ зиӏэхэм ящыщщ а научно-исследовательскэм къекӏуалӏэхэр, абы нэмыщӏкӏэ художественный отделым къекӏуалӏэхэр. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, абыхэм я ехъулӏэныгъэр мы сабийхэр щыдгъасэ унэм къыщызэтеувыӏэркъым, ахэр жыжьэ макӏуэ. А гупхэм я ехъулӏэныгъэр нэхъ инщ. Абы нэмыщӏкэ сэ жысӏэну сызыхуейрат, мис мы гъэм августым ди министерствэм совещанэшхуэ иригъэкӏуэкӏащ щӏэныгъэм теухуауэ, школхэм теухуауэ, дэ хуэдэхэм теухуауэ. Абы кърихьэлӏащ Москва къикӏщ аби абы хэтыну Министерствэ просвещением министрым и къуэдзэ. Абы хуабжьу гъэсэныгъэм теухуауэ, абы теухуауэ къэпсэлъащ, мис дэ хуэдэ, дэ ди унэм хуэдэхэм тепсэлъыхьащ. Икӏи абы къыжиӏащ, етӏан, мис мы гъэм щыщӏэдзауэ сабий нэхъыбэ мыпхуэдэ унэхэм къыщекӏуэлӏэн хуейщ, жери. Абы теухуам, теухуам ипкъ иткӏэ оборудование зыкъом къыдатащ, сабийхэр дгъэсэным папщӏэкӏэ. Ар сабийхэр дэфу есэн щхьэкӏэ ахэр зэрыдэну машинкэхэр къыдатащ, хадыкӏын щхьэкӏэ апхуэдэ машинкэхэр къыдатащ, компьютеру пщыкӏутху къыдатащ. Наглядное пособие жыпӏэми зыкъом къыдатащ а сабийхэм я гъэсэныгъэр нэхъыфӏ хъун папщӏэкӏэ. Мис Къуэдз Мишэ къапщту щытмэ, абы пшынауэкӏэ иригъащӏэу аращ сабийхэри, абы абы дей къакӏуэхэр къуажэм къикӏа сабийхэщ и нэхъыбэу. Япэм Зэрытщӏэжымкӏэ-щэ, къуажэм пшынауэ куэд дэстэкъым. Зы къуажэм ирашурэ адрей къуажэм яшу я ӏуэхухэр дагъэкӏыу апхуэдэт. Иджы нобэ уригушхуэ хъунущ Къуэдз Мишэ и ученикхэм, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, къуажэ къэскӏэ абы игъэса пшынауэхэр дэсщ. Гъэмахуэ блэкӏами фи лэжьыгъэр зэпыуакъым. Сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, сабийхэм папщӏэ зыгъэпсэхупӏэ лагерь цӏыкӏу къызэвгъэпэщащ. А лагерым сабий дапщэ къекӏуэлӏа, сыт хуэдиз зэманкӏэ фи деж зыщагъэпсэхуа, я ӏуэху дауэ хъуа, я махуэхэр дауэрэ ирахьэкӏа? Япэ зэманым сабийхэр пщэдджыжьым къашэти, пщыхьэщхьэ пщӏондэ щыӏэу щытащ. Иджы дэ абы щыгъуэм буфет диӏэти, е буфетым щыдгъашхэт, е шхэпӏэ гуэрым дгурыӏуэти тшэурэ дгъашхэт. Иджы илъэситӏ, илъэсищ плӏы хъуауэ-щэ, сабий мыбы къекӏуалӏэхэр шэджагъуэ пщӏондэ фӏэкӏ тӏыгъкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытым, мы дэ столовэ диӏэкъым, столовэ уимыӏэу-щэ а сабийхэр тӏыгъыну дэ дыхуиткъым. Иджы дэ направлениеу диӏэм теухуауэ сабийхэр гуп-гупу дгуэшщ аби, мыбы къетшэлӏахэщ. Щӏэныгъэлӏхэр къатшурэ сабийхэм едгъэпсэлъахэщ, музейхэм тшахэщ, кинотеатрхэм тшахэщ, я нэгу зедгъэужьахэщ. МЧС-мрэ дэрэ фӏыуэ дыздолажьэ. Дызыгурыӏуауи, абы къикӏыурэ-щэ я машинэхэр къахуурэ псы изу иту, сабийхэм зыщагъэпскӏыу, я нэгу зрагъэужьу мис апхуэдэу сабийхэм дадэлэжьахэщ. Сабий куэд. Отделу дэ диӏэхэм сабийхэр гуп-гупу щызэхуашэсащ. Абы нэмыщӏкӏэ дэ диӏэщ автобус, сабийхэм гъуэгу щызэпрагъэкӏым, щызэпрыкӏым и деж правилэхэм теухуауэ я щхьэм зыгуэрхэр къинэн хуэдэу ахэри идогъаджэ, я щхьэр яхъумэжын щхьэкӏэ. Ахуэдэхэмикӏ-щэ апхуэдэм теухуауи хуабжьу сабийхэм дадэлэжьахэщ мы гъэм. Етӏанэгъикӏ къекӏуэлӏэну я мурадхэщ сабий мыбы щыӏахэм ягу ирихьауэ, иджысту щыщӏэдзауэ къалъымысын я гугъэу-щэ, место къалъымысын я гугъэу-щэ зрагъэтххэр. Кӏэщӏу жысӏэнщи-щэ, мыбы щылэжьэ егъэджакӏуэхэр зырызыххыурэ къыхэтщыпыкӏа егъэджакӏуэхэщ. Сабийхэр фӏыуэ ялъагъуу, я улахуэр улахуэ къахьыну бэлыхьу ар хъарзынэщ, арауэ-щэ а зи щхьэм сабийм сыдэлэжьэну сыхуейщ, сабийм фӏыуэ солъагъу жызыӏэхэм, ахэри а улахуэм темыухуауэ щылажьэу апхуэдэщ мыбы щылажьэхэр. Мис мы гъэ еджэгъуэ дызытехьам сыт хуэдэ мурадхэр зыхуэвгъэувыжа, иджыблагъэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэр къыфпэщылъ? Дэ къалэну ди пащхьэм къитлъхьэр мыбы къекӏуэлӏэ сабийхэм дадэлэжьэнущ, абы нэмыщӏкӏэ школым мыбы къемыкӏуэлӏэфхэу-щэ автобусым иратын ямыӏэу е адэ-анэхэр хуэмыщӏауэ, адэ-анэхэм къамышэфу апхуэдэ сабийхэр щыӏэщи-щэ, ахэр къэтхутурэ апхуэдэ школхэм ди егъэджакӏуэхэр дгъакӏуэрэ дгъэлэжьэнущ. Абы нэмыщӏкӏэ къуажэм сабий нэхъыбэ къикӏыу мыбы къэкӏуэну къалэн зыхуэдгъэувыжащ, абыхэм дытелэжьыхьынущ дэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ къуажэ школщ къэзухари, Къуажэм дэ диӏэ условием хуэдиз яӏэкъымэ, а сабийхэм нэхъ гулъытэ хуэщӏын хуейуэ сэ къызолъытэри, абыхэми дадэлэжьэну ди мурадщ. А къуажэм теухуауэ къуажэми къикӏыурэ дэ къытхуокӏуэхэ сабий куэд, арауэ а къэмыкӏуэфхэм дадэлэжьэн хуейщ. Нэхъыщхьэ дыдэу дэ диӏэр мис ахэм едгъаджэурэ сабий гъэса ди республикэм нэхъыбэу зэриӏэным теухуауэ аращ. Щӏэныгъэр сытым дежми хуэмурэ ябгъэдыболъхьэфыр, ауэ сабий нэмыс хэлъу, хабзэ хэлъу, ди адыгэ культурэм теухуауэ зыгуэрхэм нарт эпосхэр ящӏу, апхуэдэу сабийхэр къэбгъэхъуну тыншкъым, ауэ ахэр дэ къыдэхъулӏэу сэ къызолъытэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ди сабийхэр дэнэ дгъэкӏуауэ щытми ехъулӏэныгъэ ямыӏэу зэи ди унэм къекӏуэлӏэжкъым. Абыхэм щогуфӏыкӏ адэ-анэхэри, абыхэм щогуфӏыкӏ ахэр езыгъэджахэри дэрикӏ. Нобэ дэ дгъэсэ сабийхэр нэхъ иужьыӏуэкӏэ дэ е егъэджакӏуэу къытхуокӏуэж, е нэгъуэщӏ школхэм макӏуэри щолажьэ. Къулыкъущӏэ мэхъухэр ди сабийхэр, трибунэм щымышыну, дэкӏрэ къэпсэлъэфу, я щхьэм илъхэр дахэу, убзыхуауэ къыбжаӏыфу, мис апхуэдэу догъасэ дэ ди сабийхэр. Къапщтэу щытмэ, гъэсэныгъэ бэлыхь мыбы сабийхэм щӏах, мыбы къекӏуэлӏэ сабийхэм зыри ӏеягъэ ящӏэкъым. Я щхьэр къыздекӏуалӏэ лъэныкъуэм теухуауэ щытщ, адрей щӏыпӏэхэм теухуауэ загъэпщкӏурэ тутын ефу е нэгъуэщӏ ӏуэху ӏей гуэр кърахуэкӏыу щыткъымэ. Е зэзауэу апхуэдэу щыткъымэ, фӏыуэ зэрылъагъуу, я ӏуэху зыхуейр езым я щхьэм илъыр ящӏэжу, унэм и зэманым екӏуэлӏэжу, сытым и дежми адэ-анэм дэӏэпыкъуэгъу яхуэхъуу, мис апхуэдэу догъасэ мыбы къекӏуэлӏэ сабийхэр. Адэ-анэхэми допсалъэхьэ, ди бжэхэр сабийхэр зыщеджэну Бжэхэр хуӏудохри, ядогъэлъагъу абыхэм я къабзэлъабзагъэр, абыхэм ахэр езыгъэджэнухэм щыгъуазэ яхудощӏхэ. Гулъытэ щхьэхуэ яхуэфащэщ икӏи лэжьыгъэшхуэ ирагъэкӏуэкӏ адрей унэтӏыныгъэхэми. Спортымрэ туризмымкӏэ къудамэм егъэлажьэ художественнэ гимнастикэмкӏэ, ӏэпщэрыбанэ зауэмкӏэ, каратэ, тэквондо, самбо, дзюдо бэнэкӏэхэмкӏэ, туризмымкӏэ секцэхэр. Спортсмен цӏэрыӏуэ куэдым мы унэр къежьапӏэ яхуэхъуащ. Сабий зэчиифӏэхэм ядолажьэ икӏи гъэсапӏэм къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэшхуэ псори къекӏуу зэфӏагъэкӏ организационнэ-массовэкӏэ зэджэ лэжьыгъэм и къызэгъэпэщакӏуэхэм. Ари къудамэ щхьэхуэщ. Къыщынэмыщӏауэ, егъэджакӏуэ гупым гъуэгу шынагъуэншагъэм теухуауэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏ, сабийхэр гъуэгум къыщекӏуэкӏ хабзэхэм щыгъуазэ ящӏ. Сабийхэмрэ щӏалэгъуалэмрэ я зэчийм зыщрагъэужь унэм и лъабжьэ щӏэту мэлажьэ республикэ музей. Мыбы и къалэнщ цӏыкӏухэр тхыдэм щыгъуазэу къэгъэтэджыныр, блэкӏар ӏэщӏыб емыгъэщӏыныр.